Шәҟәыда изыҟалом аҵара, ашәҟәқәа рыбӷьыцқәа анҿыцу иаҳагьы иуаднаԥхьалоит. Аҵара шықәса алагамҭаз аҵара аминистрра есышықәса ишыҟанаҵало еиԥш, сынтәагьы ҳтәыла араионқәа шәҟәыла еиқәнаршәеит. Дасу ираион иаҵанакуа аҵарахәша ахаҭарнакцәа иҟарҵаз асиа инақәыршәаны Аԥсны иҭыжьын арҵага шәҟәқәа. 15 000 шәҟәы инареиҳаны аҵара шықәса алагамҭаз ишахоит, уи аԥсуа шәҟәқәа ҳәа ҳзышьҭоуп, аԥсуа шәҟәҭыжьырҭақәа рҟны иҭрыжьыз. Ирҩадагьы раԥхьаӡа акәны ашкол хәыҷқәа ирыҭахоит аҟәыбҷа захьӡу акомплектқәа, иара акомплект аҟны анбан шәҟәы ыҟоуп, альбомқәа ыҟоуп, алафқәа ыҟоуп, апазлқәа ыҟоуп, зҳәаз еиԥш, абас еиуеиԥшым акомплект ала ишьақәгылоуп. Иара уи адагьы арҵаҩцәа рзыҳәан иҟалоит апособи ҳәа иҳазышьҭоу ацхыраагӡақәа, иара арҵаҩы иусура иацхрааша. Ашәҟәқәа рыдкыларазы араионқәа рҟынтәи иааз аҵарахәшақәа рхаҭарнакцәа рҵагатә шәҟәқәа акыр иреигәырӷьаны иргеит, аҵара апроцесс қәнагала аиҿкаара шхымԥадатәиу бзиаӡаны еилкааны. Ҵыԥхгьы абас ҳаиқәдыршәеит, Аԥсны иҭыҵуа ашәҟәқәа рыла, нас Урыстәыла иҭыҵуаз ашәҟәқәа рыла ҵыԥхгьы ҳаиқәдыршәеит, сынтәагьы уажәы Аԥсны иҭыҵыз еиҳауа рацәоуп, актәи акласс, подготовительный, ана, нулевой класс ҳәа изҿу атәгьы абас иҿыцны иҭыҵыз ашәҟәқәа ара иаабоит, иҳаҭо рацәоуп ашәҟәқәа. Уажәы уи анысынгьы ҳара азаиавкақәа раҳҭеит Урыстәыла иҭыҵуа ашәҟәқәа рзынгьы, урҭгьы ҳауазар акәхап, аҵара ҳанҭало иалагӡан. 15 000 инреиҳаны Аԥсны иҭыжьыз арҵагатә шәҟәқәа рсиаҿы иҟоуп 20 маҭәар инарзынаԥшуа. Аурыс литература, агеографиа, ахатәы бызшәа уҳәа асиа инақәыршәаны ашәҟәқәа рызшахоит аҽазыҟаҵаратә класс инаркны 11-тәи аҟынӡа. Аҭаацәа рҟынтәигьы изныкымкәа иҳаҳахьеит ашәҟәқәа рызҵаара, ҵарны ишықәгылоу абри аҟнытә, аригь цхыраагӡа бзиахоит ҳәа ҳахәаԥшуеит. Аҵара аминистр абиуџьет есышықәса иаланаҵоит иара ашәҟәқәа рҭыжьра, сынтәагьы абар иазыԥхьагәаҭан иҟоуп иара иахьа макьана азы атипографиаҿы ашәҟәҭыжьырҭақәа рҟны иҟоу, абри аҟнытә иаарласны рхыԥхьаӡара ашкол хәыҷқәа рҟынӡа инагахо ашәҟәқәа еиҳахоит ҳәа ҳахәаԥшуеит. Урыстәыла иҭрыжьуа арҵагатә шәҟәқәа Аԥсны ашколқәа рҿы рхы иадырхәо рганахьала маҷк аиҵахарақәа ыҟоуп. Уи азҵаарагьы хара имгакәа аӡбара алыршахоит, рҳәоит аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа. Кырӡа азҵаара ҵарны иқәгылоуп, иаадыруоуп иара аурыс шәҟәқәагьы, избан акәзар, жәаҳәарада ашәҟәқәа раахәара иус мариам акы акәын иҟоуп, даара иара афинанс аганахьала иугозаргьы, убри аҟнытә егьырҭ ашықәсқәа рзыҳәангьы иаадыруоуп, 200 000 инареиҳаны ашәҟәқәа шан, аха уи азҵаара аӡбара алымшахаӡеит, уи аус аҵара аминистрра иацнаҵоит, Урыстәылатәи аҵара аминистрра еиуеиԥшым аиқәшәарақәа рҟны уи азҵаара шьҭырхуеит, уи азҵаара апроект ацҵара азыҳәаны иара Урыстәылатәи ҳколлегацәагьы ҳақәдыргәыӷит уи азҵаара адгылара шаиуа, иаарласны иазымхо ашәҟәқәа хыԥхьаӡара асиақәа шьақәыргыланы иҳашьҭхьеит, ашәҟәқәа ҳауартә еиԥш аҭагылазаашьа шаԥырҵо. Убри аҟнытә ҳгәыӷуеит, иаарласны уи азҵаара зынӡа уаҳа алацәажәара аҭахымхо аҟынӡа ҳазнеип ҳәа. Аҵаратә процесс еиԥҟьарада ицаларц азы уи хықәкы хадас иҟаҵаны арҵаҩцәа ҳаамҭа иақәшәо ашәҟәқәа рыла реиқәыршәара иаҿуп Аԥсны аҵара аминистрра. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.